Dah. Hello friends, selamat datang di Syahyara and Aulia Far and hari ini kita ditemenin Zidam dan kali ini kita akan membuat homosexuality. Yuk kita masuk. Apa aja? Wow, ini bagus sekali. Ini bagus sekali. Bagus sekali. Wish good design. Kali kuda poni. Beli yang mana saja kita? Beli semuanya aja. Kita beli semuanya ya. Berapa jadi hasilnya? 50.000. 100.000. Murah sekali ya. Terima kasih. Halo guys. Nah teman-teman, jadi ini dia solusi yang kita beli tadi. Pertama ada Hello Kitty pancake. Hello Kitty pancake. Kedua ada caramel red donut. Tiga ada apa ini? Milkshake bidadari. 4 ada sweet line bisa dipencet-pencet loh. Kelima ada parlor. Ini adalah dot bidadari. Keenam ada unicorn. Ini unicornnya pala aja nggak ada badan. Ini ada yang terakhir ada ice cream. Oh lezat. Aku mau gede dulu. Jangan tidak, kita akan sudah. Nah jadi itu aja video kita kali ini. Jangan lupa di